bala ka rhot ateueh bansa lôn, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Allah Rabbi. Oh, Po lôn, gob nyang pajoh boh nyang keunong geutah. Beutôi Teungku Akyong, nyan keuh keukuatan Indonesia di bumoe Aceh, keulah seunjata nyang seubeutôi jih. Ya, nyan keuh sebagian elit-elit politik nyang di dalam parlemen. Nyan keuh nyan peundukung peunjajah di bumoe Aceh. Nyan keuh nyan musoh nyang seubeutôi jih. Ya, nyan keuh nyan keukuatan nyang paleng super bagi Indonesia untuk menjajah Aceh. Keulah seunjata, tetapi elit politik. Lanjut, Prof, lanjut. Jadi, meunyoe memang Indonesia nyoe sudah memundurkan diri, tang seulaweuet mantong. Berarti, ha. Kiban Teungku Agion. Jeuet cit. Oke. Oke. Meunoe, meunoe, bèk lé, bèk lé, Prof. Neupeujeulaih sidroe, karena lôn mirah tadi. Eh? Oke. Jeuet cit lah, beuseue memang di saat geutanyoe negosiasi deungon Prabowo hai tem, oke lah, tabloe lé ureueng geutanyoe. Ureueng geutanyoe Aceh, ngon bloe rukok hana péng. Teutapi meunyoe péng dek-dek nan itupi bak ureueng geutanyoe. Beuna kui. Ya, geuga. Ilôn yakin ku, karena mengenai utang nyan, tok ureueng Aceh nyang jeuet selesaikan. Na saboh syarat. Berarti syarat jih, tentara militer tabloe keu geutanyoe. Berarti ubena tentara militer bloe geutanyoe, geutanyoe ka meunang. Ka meunang dalam peperangan, hana payah lé muprang, geutanyoe hana tergolong, di saat dinyatakan Perang Dunia Keulhèe, geutanyoe hana muprang lé. Hai militer ka abéh tabloe, peue neuprang lom nè, eh? Ya, nyang geukheun cara berpikir tiga dimensi kan. Ha, geutanyoe di saat terjadi Perang Dunia Keulhèe, geutanyoe hana muprang lé ureueng Aceh. Ha. Meunan meunyoe bak lôn kan. Kiban na ikab siku. Terima kasih. Kab siku, Prof. Cuman peue terjadi jika Perang Dunia Keulhèe terjadi ateueh Indonesia, peue resiko jih, ya? Nyoe nyang sangat harus tapike, ya. Peue resiko, ha? Berarti memundurkan diri, ya, kan? Memundurkan diri daripada non blok cit. Kan rumbang non blok. Ya, moho kan? Sebetul jih nyoe secara rahasia ada peugah haba kan. Karena berbicara tentang negara, han jeuet tapublik, Teungku, han jeuet tapeutrang abéh. Meunan meunyoe bak lôn, terima kasih. Hai. Ka han teungeut intelijen di Pak Iyub nyang deungoe. Amin ni. Ka bocor rahsia negara bak Teungku Agam Ataullah. Bacut Rilong kan. Teungku Asiong kan, Teungku Asiong. Mita meureumpok Prabowo, lagèe Teungku Faklun peugah bunoe. Tasarankan bak jih, ya. Peubloe di Aceh Turki. Kemudian bayu utang Indonesia kan, dan sisa jih tacok keunoe ka meunan. Mungkin droeneuh Teungku Asiong mungkin meureumpok Prabowo kan takot mungkin kan. Ya, tu di Trump bak muka, tu kenal tu. Jih kan mantan Kopassus nyan. Jadi, kusaran ilôn bak droeneuh, Teungku Asiong, meureumpok Erdogan mantong. Ya, neulobi bak Erdogan untuk meureumpok ngon Prabowo. Ujan Erdogan ka urusan lôn. Na asisten. Jeuet komunikasi lôn ngon asisten. Hana meudaleh. Erdogan ka urusan lôn. Mantap, mantap. Beres, lanjut. Yo, ngon Prabowo lé ka teupat, nyan peue mantong meucut-cut. Cit tanyong lé. Jadi kan, bak lôn meunoe. Na ngon lôn di Malaysia, kan, ngon di Thailand. Nyoe lôn yue peugah piti nyan treuk, kan. Hai Prabowo, Prabowo lepaskan aja Aceh, kau daripada berat dengan utang. Kau jual aja Aceh ke Turki. Bèk tanyoe nyang peugah inoe bak piti, bai peugah lé awak luwa deh, kan. Treuk tayue ikot link, link si Prabowo. Link peue nyang sangat viral inoe kan link si Mayor Teddy. Jih keunan TikTok, ikot keunan treuk, bah kalon treuk kai tamong mak beranda jih. Memang kau metre lagi, ya. Memang akai Meusaboh nyan na ka ya. Paléh that ya Kiong. Ni tem ke that. Hai daripada jeuet keu warga Indonesia, geuh jeuet warga Turki ya. Okey. Bacut Teungku Agam, sisi tanya jawab bacut. Jadi persiapan untuk regenerasi nyoe, jadi perjalanan Aceh nyoe apabila terjadi sebuah kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa, bersifat monarki kah, federal kah, ataupun demokrasi yang terpimpin, atau bersifat kapitalis komunis, ataupun bersifat kiban. Nyoe sisi tanya jawab antara lôn ngon Teungku Agam. Terima kasih Teungku Agam, dipersilakan dengan segala hormat. Oh, bacut, maksud jih tentang nanggroe Aceh. Ulang dulu. Nyoe beutôi Teungku Agam, beutôi. Nyoe nyang lôn teupeue beuh. Karena geutanyoe kan tapuwoe bak sejarah nyang ka teudong. Bék tapeuna-peuna, tetapi meunyoe lôn pih silap, neukoreksi, kan? Tanyoe kan hana sempurna, beuh. Nyang lôn teupeue, sistem pemerintahan yang terjadi di Kesultanan Nanggroe Islam Aceh Darussalam nyan sangat federasi. Karena hak negara Islam wilayah nyan, contoh miseu, Kerajaan Islam Peureulak, Kerajaan Islam peukheun Lingga, Kerajaan Islam Malikus Saleh, peukheun Samudra Pasai, Kerajaan Islam Jeumpa, Kerajaan Islam Pidie. Pidie nyan kan di Meureudu pusat jih, nyan kheun Teungku Japakes, peukheun Mahaputra nyan, bék diak peugah nyan, nyan mandum sangat federasi. Dan dalam sistem pelaksanaan pemerintah yang terjadi di zaman Sultan Iskandar Muda neukalon, Kanun Al-Habsyi Meukuta Alam. Pakiban cukup ade raja geutanyoe, malah dibi semacam peukheun surprise, peukheun penghargaan tertinggi di nanggroe. Padahai di nanggroe kerajaan Inggris keudroe hana lagée nyan. Karena walaupun tapeugah uroe nyoe beuh dalam sistem milenium padum-padum thon satu senturi ukeue nyoe, 100 thon kemudian nyoe. Tapi jiôh sigohlom jih mandum raja di dataran ikheun darah biru atau Eropa Barat nyan, ikheun nyan wilayah darah biru. Hai mandum nyan kerajaan ideh kan. Jadi nyan awaknyan sangat, sangat absolut monarki kadang. Tetapi hana ipeudeuh watée icok tindakan hukum. Ha, tetapi ketika uroe nyoe ka terjadi gerakan-gerakan selama 400 thon ukeue nyoe, peuet go senturi, satu senturi kan 100 thon. Jadi satu abad ikheun, saboh abad nyan senturi bahasa Inggris, sorry, saboh abad, bék lôn kheun senturi. Saboh abad nyan kan 100 thon, bahasa Inggris kheun century. Jadi raja-raja nyan malah jak meurunoe ngon raja Aceh. Bék salah droeneuh. Karena sistem raja Aceh nyoe lakée ma, kon sombong deh. Maka lôn peugah, dengan lheueh Perang Dunia Kedua nyan, 1942, 1945, lahé Indonesia karena konfigurasi Yahudi Amerika dan Yahudi Eropa, ipeuhanco seluruh kesultanan Islam. Karena ia keancaman Islam Aceh. Karena Aceh kan menguasai sampai trok, mulai dari pertanian sampai trok Semenanjung Malaysia sampai trok Singapura nyoe. Di Singapura, Pulau Singapura nyan sampai Johor nyan kan Islam tamasi Islam roh jih. Nyoe catat sejarah. Tapi pakiban cara geukontrol lé Sultan Iskandar Muda. Padahai umu cukup muda, gagah, perkasa loh. Sampai trok Lampung, saboh Sumatera. Karena mandum wilayah cuma sistem bayeue kekuasaan pertahanan, lhée boh. Man federasi pih uroe nyoe lagée nyan cit kan hana berubah. Pusat pemerintahan, arti jih bendera bak geutanyoe, satu kesatuan bendera, maka na ultimatum sigohlom perang 26 Maret 1873 dipeugét ultimatum lé Belanda. Diyue peutreun mandum perang, bendera Aceh di seluruh Selat Malaka nyan. Diyue tarék mandum 500 boh kapai perang geutanyoe. Aceh ka memiliki 500 boh kapal perang di Aceh nyan. Dua boh delegasi, peukheun kapai layeue Aceh nyan jak ho Belanda. Dengan perjalanan dua, peukheun 47 uroe keudeh. Neubayangkan keudroe, sidroe panglima perang nyang terkenal di dunia nyan, Malahayati. Pakiban cara uroe nyoe ureuëng Aceh ka jeuet keu lamiet Jawa? Na malée teuh. Sedangkan setiap keputusan Raja Iskandar Muda, bék tapeugah raja nyang sigohlom jih, mandum harus mendapatkan persetujuan ulama nyang geukheun mufti negara. Mufti negara nyan ureuëng cok keputusan 250 droe. Man uroe nyoe tapeugah, ipeugah lé si Wahid thon 2001, buleuen Maret. Uroe nyoe 2024, 23 uroe peugah Aceh menjadi secara hukum positif kan Islam, Islam di saboh provinsi nyan kan. Tetapi kan terjadi dualisme hukum di sinan. Na Pancasila yang tertinggi, iyup jih syariat, syariat Islam. Bahkan karena na polisi nasional di sinan, dan na polisi wahdatul ummah. Islam nyang ipeugah lé droe, Islam pura-pura nyan kheun lôn. Tujuan jih kan keu lôn peugah tapi. Untuk menjahanamkan sistem perjuangan Aceh lhèe boh kategori. Bahkan si Wahid dibi syariat dan diterima lé antek-antek jih. Ni kheun lôn hai jaroe gaki jih lah. Ureueng-ureueng Aceh nyang keureuja bak Indonesia. Diterima bulat-bulat, tapi nyan kan tuntutan geutanyoe. Tuntutan geutanyoe, Indonesia geutanyoe itu biet awaknyan tanyoe merdeka. Bèk lé ganggu geutanyoe, tetapi di teungku-teungku nyang keureuja bak nyan peue keu MUI berjih, hana MPU berjih, MUI. MUI Aceh nyan diterima. Padahai kos hana geuteupeue politik, korban politik Wahid, si Wahid pih ata Islam hai goe jih. Peue tujuan ibi syariat Islam keunoe? Untuk tacerita tentang neudua nanggroe Aceh nyang federation jih. Mandum neukalon keudroe neuh. Perjuangan Aceh watèe saat Wahid nyan luar biasa. Sampai Wahid keudroe harus diakui kan. Pertemuan nyang lôn peugah tanggal 5 buleuen 5 thôn 2000. Halom pernah Presiden Indonesia sigohlom jih Soeharto dan Soekarno diakui perjuangan geutanyoe. Dan Soekarno kalom kan. Tapi Soeharto 32 thôn hana diakui Aceh merdeka. Malah dituduh dengan gerakan pengacau liar Santiro macam-macam dengan tuduhan makar lah, pemberontak lah, macam-macam, separatis macam-macam. Si Wahid imain politik jih. Dengan dibi syariat Islam nyan, lhèe boh kategori ureueng Aceh. Nyan dipeugöt settingan di Aceh. Nan teupeue-peue lhèe boh. Aceh menjadi Islam radikalis, fundamentalis, dan peue saboh teuk, Taliban lagèe Afghanistan nyang hana seunang awak Barat. Akhé jih, beudôh polisi Wahdatul Ummah, WH nyan, ureueng inong geutanyoe hana ithok rok, nyang thok-thok luweue, ikoh luweue, ikoh ôk. Nyan cit ka settingan supaya dilôh lé dunia internasional bahwa ureueng Aceh nyoe ka fundamentalis, radikalis Islam. Tujuan si Wahid, tapi hana iteupeue lé teungku-teungku Pancasila nyang lôn kheun nyan. Teungku Pancasila hana iteupeue politik jih. Dibeuet kitab, dibaca kitab, iteupeue kitab hanya di dalam pesantren, tetapi hana urusan teupeue dengan penjajahan jih. Maka lôn peugah teungku Pancasila. Dan hana diamalkan nyan untuk bukon untuk melawan penjajah dan hana ituri penjajah. Hana iteupeue nanggroe ka zalim, hana urusan, nyang penting beuet Quran beuju ai manok. Pokok jih meunyoe bu basi, iteubiet asap. Ya. Pokok jih watèe ibeuet, iteubiet asap. Hanya sekedar teungku seumeubeuet. Tunduk dan patuh di bawah penguasa penjajah. Nyan geukheun teungku Pancasila. Peue teuma jih nyang salah? Peue na dalam utak geuh geulawan keuzaliman, geulawan dengan berbagai politik propaganda awak bang blah di laôt. Bendera gob, tentara gob, hukum gob, neupeue gob, nyang beuet saja-saja. Nyang penting aneuk miet, oi, teupeue rhah. Nyan, oh, nan jalan seumiké, meunan. Jameun ka lagèe nyan teungku. Bang geukalon lé ulama, Belanda kafé, kulét putéh blah di laôt, cok parang pitrok. Uroe nyoe na. Kalau ulang lom, nyoe referensi berarti, reference. Agama Islam awak Aceh. Kena nyang pun meudawa warong noko. Agama awak Islam jih kheun-kheun kafé. Kulét saban. Blah di laôt, musafir. Cok aneuk-aneuk yue pap jawab nan. Ka keujadian uroe nyoe teungku. Maka uroe nyoe peureulèe geutanyoe ketegasan di dalam perjuangan. Hana piléh pareut. Cue garis demarcation perjuangan. Ka jeulaih? Ha. Peukara Raja Aceh nyan raja nyang paleng adé di muka bumoe nyoe, keu lôn pujoe. Dan dipujoe lé dunia-dunia barat, termasuk Eropa Uni dan Amerika tadi. Meunan ilèe, tetap semangat di sikema. Oke, terima kasih Teungku Agam, penyampaian droeneuh dan sangat lengkap. Jadi neucok mantong intisari yang sesuai peue nyang geupeugah. Jangan menyudutkan daripada penyampaian yang kurang ataupun silap. Meunan Teungku Agam. Tetapi berbicara sedikit sisi tanya jawab berbicara tentang hukum dunia. Jadi secara hukum dunia Aceh memang diakui secara independen memang berhak merdeka. Tetapi pengetahuan ureueng geutanyoe na trok tingkat sudut bagian pemimpinan, tata cara kelola sebagai menjalankan struktur negara. Apakah na persiapan kepada ureueng Aceh? Menurut droeneuh, Teungku Agam, na persiapan ataupun hana? Mangat mudah untuk taduek secara musyawarah. Kiban Teungku Agam. Terima kasih. Teungku host pun na nyang laén lom nyang sigoe tajaweueb ju. Teungku Aceh Berdarah, neubuka mik. Droeneuh gohlom na sisi pertanyaan. Buka mik. Ci jok lemparkan pertanyaan nyang kritis ju. Aceh Berdarah hana siap sisi tanya jawab lagée Prof. Oh, peue siap? Lanjut, Yang Mulia. Ji adoe meutuah, adoe. Toh tuha lé lôn ngon Teungku Prof, kan ka Prof kan? Lôn kan Prof. Peue, padum umu neuh Teungku nyoe, rilek mantong tanyoe, bék teugang that. Padum umu Abdul? Tuha droeneuh, tuha droeneuh Teungku Agam, lôn baru umu sekitar 30 thon. Meunyoe 30 thon berarti aneuk lôn nyang keudua. Ya, beutôi. Allahu Akbar. Beutôi tu, Agam. Beutôi, beutôi. Ka keuh hana bupu. Tanyoe keu peukara umu nyoe, nyoe peukara ileumé. Meunyoe droeneuh gurée lôn peue masalah, dak beu aneuk lôn jeuet. Dari segi umu tapi beuh. Tapi droeneuh ureuëng carông kan tetap ureuëng peutimang nanggroe, aneuk-aneuk muda nyoe keuh nyang atu nanggroe, nyang peutimang nanggroe menjadi aset negara lah. Jadi nyang droeneuh tanyong, bék ilée tajak rupah nanggroe, tapeugét nanggroe. Hah? Meutapeugét rakét bak pisang mantong peureulée rakan kan, peureulée ngon. Ka hana mungkin rakét bak pisang walaupun tasuk ngon trieng. Kan rakét bak pisang tasuk ngon trieng kan. Untuk taikat urat ke meunan, tanyoe jameun hai lôn ureuëng gampông. Sabab lôn gampông bak Panjuri Wak Péng ini. Hah? Nyan jak keudeh u ateueh di peuduek. Singkat cerita, hana jih kategori geutanyoe. Neukheun droe geuh Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, almarhum, al-mukarram nyan, al-syahid, beuluasan kubu geuh, meuteumé pahala syahid. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Beuneuteupeue lé droeneuh, geutanyoe nyoe ka seb dengan berbagai neuduek-neuduek droe teuh. Tetapi nyan itamong kategori teknis kan. Hana peureulée tajak peugah, "Oh, soe nyoe, soe jih," hana peureulée nyan. Sabab Pak I watée itiek ureuëng bak jalan hana ipeugah nyoe kutimbak kah singoh beuh. Hantom ikheun jih. Peue lé ka teutiek ureuëng. Itiek lé di, itiek lé di. Ipeujak aju jih. Tapi maksud ka deuh tapeugah nyoe nyang tapeugah nyoe, nyoe pendidikan. Nyoe nyang tapeugah nyoe sharing. Nyoe tanyoe kan tagunakan sebagai sikula ekstrakurikuler itu. Bukan sikula formal, tetapi menjurus kepada pembinaan mental dan pejuang geutanyoe. Nyoe peureulée neupahami lé ureuëng droeneuh. Ketika ureuëng beungéh keu lôn, nyan hana pat peuduek beungéh jih, karena ilôn hana tom peugah keu pribadi ureuëng. Dak meu keu Prabowo han jeuet tapeugah. Iji presiden sah ipiléh lé bansa. Nyang tapeugah bunoe taseubut jih karena jih memang presiden. Harus taakui Indonesia, tapi bék di Aceh. Meunyoe taakui Indonesia di Aceh, ha, makanya interpretasi, bah. Meunoe Teungku Abdul Bahri. Lôn akui Indonesia sebagai anggota PBB, tetapi bék di Aceh, di luwa Aceh. Kan sportif. Kan? Lôn akui Indonesia sebagai negara, tapi di luwa Aceh, di Aceh bék. Lôn mandum lôn gét, hana tapeugah ata awak nyang brok. Peue keu Pancasila, keu peue Panca Gila, peue keu Panca nyoe, Panca itu peue tu. Tapi bék di Aceh Teungku, awak kamoe hana ata droe. Ka teubiet uroe nyoe, awak kamoe uroe nyoe selesai. Na nyang peugah hana KTP, hana nyoe, per detik lôn peugah. Insya Allah. Malah meunyoe di Aceh nyan teuh lôn hana peureulée péng lé keu peue péng. Tabi chip mantong, tabi kad nyan. Kan? Sidroe-droe ureuëng Aceh nyan lôn bi 1000, 1000 apa kheun, minimal 1000 US dollar. Dan isi chip nyan 10.000 kredit. Jadi tahitong siuroe padum geupeuhabéh. Eunteuk kan nyan keunan nomor rekening. Nyoe ikheun di Eropa ikheun single card. Dengan kode tanggal lahir nan ureuëng itu bi inan. Riwayat kronologi droeneuh, droeneuh pat tinggai, alamat leungkap, nomor bank, akun bank, neukeureuja hana neukeureuja, mandum ka na inan. Nomor paspor, nomor nyoe, nomor jih peue? Single card na jih. Keupeue péng? Oh, takheun ureuëng tuha ka leumo geu 60 keudeh 70, geuék moto negara Aceh nyang bebas, tinggai chip bak jaroe geuh. Siap geuteugah buka pintoe, geutreun di pintoe, keupeue bayeue lom? Nyang bayeue nyang berdasarkan keputusan negara eunteuk singoh. Maka kan cukup bangai, kan bangai, kan sidroe-droe ureuëng. Bak ipeugah hai peue KTP ka pakèk, peue sikula ka jak. Kan cukup bangai. Sedangkan Timor Leste mantong uroe nyoe hana lé ata nyan. Maka watée tanyong pat Indonesia. Lah. Nyoe na awak deungoe nyoe, awak tanyong balong baroe. Indonesia nyan iduek dan teupat. Bak rupiah, bak bendera, ka. Bak TNI, uroe nyoe iteubiet TNI, uroe nyoe ipeutreun bendera jih, uroe nyoe ipuwoe rupiah jih, hana ipuwoe bijeuet tatuka balek bak reugoe tanyoe. Ka selesai kan? Sedangkan Undang Dasar 45 nyan bak keureutah iduek keu bak nanggroe watée tarhom, rhot ateueh bumoe geutanyoe. Ateueh bumoe Jawa. Jawa kan na nanggroe cit. Sunda kan na nanggroe cit. Deungon Raja Majapahit jih, Sunda deungon Raja Pajajaran jih, Prabu Siliwangi jih. Jeulaih kan? Tarhom bak tanoh Papua, hai, maka lôn payah kutanyong bak ureuëng droe ninoe. Ci neutunyok sigoe bak lôn pat Indonesia. Payah neujaweueb lam dompet lôn, bang. Pakon? Sabab na meutuléh Bank Indonesia. Mami that seluruh wilayah tamita hana Indonesia. Simbol jih na pat bendera, péng, TNI jih. Uroe nyoe iteubiet awaknyan selesai kan, jadi peugah droe lagi awak Timor Leste. Jadi nyang meudawa keupeue? Jadi bék dawa-dawa bungo, dawa-dawa bangai. Tek pugoh, hoi, Marwan mantong geucok PKA, mantong geucok BLT. Hai, hana soe yue jok, oi. Keupeue jak meurampok u Aceh, teubiet uroe nyoe. Uroe nyoe kamoe meupula pingkui deuh boh meuh, hana urusan pih ngon awak kah. Jadi bék na uroe nyoe kalimat bangai, ya peue bangai ureuëng deungoe, oh nyan hanjeuet neujaweueb lam watée tanyoe. Neujaweueb iju hai, hana peureulée lôn KTP kah, singoh peugah KTP droe. Bék na peugah teut keupeue na teut ata gob. Ha. Yue kira tanyoe gasa kan? Hana peureulée. Ha, persis lagée ureuëng madé na. Ijak rumoh tanyoe. Ya éh keunan. Tanggap musafir 3 uroe, mang ka 3 uroe ngon tayue woe kan? Tapi awak éh hai woe. Berarti kon geumadé, berarti nyang meurampok. Meunyoe ureuëng geumadé, berarti lakée bui deuk kan? Awak nyang kon deuk. Meunan nilai, tetap semangat dan istiqamah. Oke, terima kasih Teungku Agam. Jadi penyampaian droeneuh menyangkut berarti ureuëng geutanyoe nyang ka berstatus, ka jeuet keu peugawée kan, ataupun nyang ka geucok pegangan dokumen Indonesia. Di sinan keuh inan na secara keadilan. Jika memang ureuëng Aceh nyoe ingin berlanjut, jeuet, silakan, tetapi di luar daerah Aceh. Gobnyan ka jeuet keu guru, ka jeuet keu ruang lingkup jabat, ka jeuet keu tentara, ka jeuet keu polisi kan. Jika memang untuk berlanjut di luar, geuteubiet daripada luar Aceh kan. Jeuet seubeutôi jih nyan secara sistem bersifat kementerian geukheun. Dan sebagian masyarakat nyoe minim pengetahuan dalam mengatur struktur dalam sebuah negara. Karena mengatur sebuah negara nyoe karena mampu di sudut sosial dan ilmu hukum nyoe harus stabil. Karena tingkat pendidikan dan tingkat mahasiswa inan di Aceh hana dipeurunoe dalam sudut pengetahuan di bidang sudut pemimpinan, hana dipeurunoe. Nyoe nyang kiban takheun nyoe. Nyoe geutanyoe leumoh, geutanyoe kewalahan geukheun, meunyoe awak kheun awak Indomie nyan kewalahan geutanyoe dalam menghadapi situasi dan keadaan Teungku Agam. Nyoe kiban win solusi jih Teungku Agam. Terima kasih. Teungku Hoi, na ureuëng laén lom. Teungku Manfaat RHD. Neupaparkan ju saboh pertanyaan nyang kritis, nyak sigoe jaweueb nyang mulia. Buka mic. Jom, jom, lanjut ju. Lôn deungoe-deungoe lé nah. Oke, oke. Nyang laén, kiban? Kiban Teungku Agiong? Oke, nyoe na lôn buka saboh WhatsApp. Nyoe kan inoe tertuléh Prabowo lakukan kerjasama dengan pemerintah Inggris soal tanah HTI, ya. Bèk lé Teungku Agam, nyoe Prabowo pu lagèe na urusan tanoh goe ngon Inggris nyoe. Teungku Agam, peue maksud jih nyoe? Nyoe bunoe ka tarah keu Prabowo kan, ka teuingat lôn nyoe. Nyoe peue tujuan jih Teungku Agam? Nyan sagai neujaweueb Teungku Agam. Oh, na ilèe. Assalamualaikum. Bos, ka jeuet ka dua droe kan? Apa? Ya. Izin Teungku Host. Gat, lanjut Yang Mulia. Lanjut. Jadi, meunoe sue daripada Teungku Abdul Profesor Bahri. Menyangkut dengan situasi dan kondisi sikap para pegawai ikheun ASN, aparatur sipil negara, pegawai Republik Indonesia lah, Korpri ya, Korp Republik Indonesia. Oke. Nyoe uroe nyoe tanyoe sebagai pejuang ataupun bangsa Aceh harus takalon positif ureueng nyan, bèk negatif. Sabab pakiban pih dalam hati kecil nyan kan bangsa Aceh, nyan kan terpaksa kan, kon keinginan droe, kecuali memang lagèe meu-TNI polisi mantong kan, bayeue perjuangan GAM, ipoh ureueng Aceh nyan meuseubab tempat penyiksaan nyan pih kadang iék bulèe cit, peukeu ilawan. Cuman kadang-kadang ka le kan tentara desersi dari TNI tu. Meunan cit teungku-teungku geutanyoe, seubeutôi jih teungku geutanyoe uroe nyoe kan kureueng geudeungoe nilai-nilai perjuangan kan. Nyoe payah takalon dari sisi positif ilèe. Arti jih, keterpaksaan bangsa Aceh dikerjasamakan dengan awaknyan, na dua boh hal, na positif, na negatif. Positif jih karena memang iganyan terjerat dengan situasi dan kondisi di Aceh. Sehingga secara sistematis dan sistemik, ureueng Aceh nyoe ka ipeudeuk. Istilah jih dipeugöt politik plah trieng. Toh politik plah trieng kan, nyang iyup igilhö, nyang ibateuh ibeuet. Arti jih soe nyang meulawan digilhö, soe nyang sujud keu sipa-i dipeubeuet-beuet lah, ibi pangkat, ibi gubernur, ibi bupati, ibi DPR, ibi kepala nyoe, kepala jih, sampai kepala bank. Maksud jih lagèe nyan. Jadi ketika geutanyoe takalon ureueng nyan kiban jalan geuteubiet jih, nyoe meunyoe ureueng Aceh merdeka peujuang atau jamaah perjuangan nyoe kaya, cara tasuet ureueng nyan cukup mudah seubeutôi jih. Salah saboh contoh miseue, taberdayakan ekonomi rakyat, peu kheueh di gampông, peu kheueh bak binéh laôt. Contoh, masalah industri perikanan. Meunyoe ureueng Aceh merdeka nyoe kaya-kaya, dermawan, arti jih murah hati, geutem jok bak fisabilillah. Cara tabantu tentara-tentara ataupun jiwa-jiwa seumangat fisabilillah nyoe kan tabloe bot laju. Mulai dari Kuala Simpang, Langsa, sampai trok u Banda Aceh, sampai trok u lam pulo keudeh, mandum ureueng tabloe bot nyang yum similiar. Takheun ju habéh kan 100 miliar. Padum ploh droe ka ureueng keureuja sinan. Nyan meunyoe miseue di gampông nyan tabloe leumo, tabloe kaméng, tayue peulara aju. Ha, peue urusan lôn ngon Indonesia nyan? Óh nyan tapeugah bèk lé bayeue pajak. Nyan saja peusan tanyoe. Meunyoe bayeue pajak keu Baitul Mal, Baitul Mal peudong mandum seuluruh Aceh. Dikelola lé awak fisabilillah, karena na lapan boh SNEF di sinan. Jadi kekuatan Islam nyan na bak infak dan sedekah. Hana peureulèe geujak pajoh gaji 3 juta, geujak muek gapu, geujak peurunoe ini budi, bapak budi, ini maun, ini kapal terbang melayang-layang di udara, keupeue? Soe peugah mang kapal terbang melayang-layang di laôt, ka hana kan? Nyang ka beutôi Teungku, maka beutôi guru di Aceh nyan, watèe geupeugah na nyang beutôi memang. Bang ini budi, nyan ka salah meunyoe ini budi. Sabab di Aceh hana budi, nyang beutôi ini Ismail. Meunyoe di Padang ini Ucok. Meunyoe di Batak ini Marpaung. Kan beutôi kan? Tapi meunyoe ka ipeubudi mandum nyan salah saboh cara Indonesia dipeujawa ureueng. Sabab budi na di Jawa. Pane na budi di Papua nyang na si Rumbiak kan? Pane na budi di Maluku? Nyang na kan si Ronald. Maka kan watèe tapeuteupat nyan payah tapeugah bak guru, "Hai Teungku, peue neupeugah? Peue tameuubah, peue salah lôn?" Cit baca beugöt. "Hai ini budi, nyoe cit budi tuléh." Kan pane budi Aceh? Kan ka salah kan? Tapi meunyoe geupeugah, "Pak Harun naik kapal terbang melayang-layang di udara," nyan beutôi. Teungku Harun na i Aceh geuék kapal terbang melayang-layang di udara. Pane mungken melayang-layang lam laôt teuma? Nyan ka beutôi. Ha, nyan droen beutôi, droen beutôi saboh, lôn salah saboh. Berarti seri kan? Nyan tapulok lah. Jadi singkat cerita, meunyoe na peujuang teudong jamaah, Baitul Mal jalan, sistem ekonomi kerakyatan jalan melalui Baitul Mal. Soe peugah tajak raheueng péng bak sipa-i? Sipa-i meukeudroe tan kali tabaca gobnyan utang ipeuamak. Soe peugah uroe nyoe, meunyoe geutanyoe ka ibri bantu lé presiden, tanyoe jeuet tacok péng untuk nyoe jih, nyang jak ceumeucue jeuet lagèe nyan. Nyoe ka na lam utak ureueng geutanyoe. Bèk tapeukaru lé, tabi bak keuseumpatan 5 thon treuk. Peue tajak raba, jak ceumeucue, sedangkan péng ijok sipa-i jaga ngon huköm jih, ngon polisi jih, ngon jaksa jih, ngon penjara jih. Salah bacut, Teungku Keuchik lawét nyoe payah lôb penjara kan? Bèk lé gubernur nyan, nyan mandum penjabat nyang jeuet keu penjabat sipa-i, gaki jih ka siblah lam penjara, siblah treuk i luwa. Jaroe ka siblah deun, saboh ibloe treuk ka seuleusai. Ka ai boh ju jaket oranye. Empat. Jadi bèk na lé pikiran jeuet keu peunjabat jak ceumeucue. Dalam perjuangan hanjeuet tayah tapeugleh ék ngon ié. Bèk, Teungku, tanyoe ureueng Islam. Bèk na upaya, wah, nyoe boh ka jeuet, abang pulan, komandan geutanyoe, panglima geutanyoe ka jeuet keu gubernur. Oh, treuk nyoe ka geubri proyek keu lôn. Hai, ilôn akan kukirém péng na, i Teungku pane baroe sa geupeugah. Nyoe akan kubantu droeneuh, peue kheun 5 juta. Padahai kan tiga pajoh kebab Turki saja. 5 juta jak jok péng u luwa nanggroe lom. Maka kan pakon bangai ureueng Aceh. Pakon jipeubangai lé lamiet Belanda, ya Allah. Seudeh teuh watèe peugah haba. Na upaya, nyoe tabri keuseumpatan sigoe treuk. Nyoe akan makmu Aceh, horot makmu Teungku. Kan ka lôn peugah bunoe, utang bunoe, 75% péng APBN negara, angkat, apa kan? Anggaran pendapatan belanja negara Indonesia nyan 75% Pulau Jawa. 30% di nyan, dari 3.070% padum, 300 triliun kan? 300 triliun dibagi 38 boh kabupaten padum. Yang teurayeuk kan di DKI. Ha, 109 triliun. Di Medan mantong 14 triliun. Ci eu sigoe inan. Peue tanyoe takarang-karang nyoe. Horot miak cok péng i Teungku nyoe. 70% dari 9 triliun ka bayeue peugawée. Tinggai 2 triliun treuk. Mana rencana miak cok péng gob? Man nyang tim seh, tim nyoe, tim jéh, putra geuramah teungoh. Nyan ni meupoh-poh sabe keudroe-droe. Neucai lôn nyang penting. Phon hana ka bayeue utang kée lé. Nyan trok soe nyang dilantik teungoh. Uroe keudua ilantik ka trok tugée utang. Hai bang, tuwée péng-péng lôn. Péng seupanduek hana jok lom. Nyoe kon gibah beuh, kon tajak ceurita keu gob. Nyoe kon keu sidroe-droe ureueng. Peu keu bupati jih nyang ka teupiléh, peu keu jih DPR. Hai, bang, kiban ka? Hai, kapreh ilée, nyoe kan galom pembahasan anggaran, bèk peuduek. DPR kalau itekée. Jadi, nyan ka na andreuk. Nyoe lakée meu'ah lôn, nyoe kan peu keu ilustrasi, nyoe kan analisis politik lôn, tapi bèk that cit jih, bèk that peutamong. Nyoe kugura na bèk teugang that. Kiban bang, hai barô-barô ilantik peue kah lé, meusurat lôn kubaca. Bèk macam bang, ku nyan di kantô ka teuduek-duek tim seh bunoe na. Nyan 3 minggu ka iteubiet teunak lé phon. Nyoe hana, nyoe sangka ka keunong peungeut nyoe. Padahai kan memang beutôi kalau dibahas tentang anggaran di DPR. Ya, peukara tutoe, peukara nyoe, man neubayangkan keudroe uroe nyoe. Cit lagée nyan settingan 79 thon ureueng Aceh dipeulumpoe deungon ilustrasi penjajah, dipeupake ureueng Aceh deungon proyek-proyek bangai. Sedangkan nyang icok tambang, icok méuh, icok minyeuk hana urusan ngon gubernur. Gubernur yue peutupat parkir kan? Hai distribusi kheun. Pendapatan pajak bukan negara. Kan lagée nyan. Jadi uroe nyoe beucerdas, peumeurdeka nanggroe hana urusan ngon ata nyan. Tiek lam paya. Nyan ka teujaweueb ata Teungku peue kheun, Teungku Profesor. Nyang geutanyong lé Teungku Akiong menyangkut dengan hibah tanoh Prabowo pada pertemuan dengan Raja Inggris watée kunjungan jih baroesa. Padahai ilakée 5.000 hektar. Ijok 10.000. Pane tanoh teuma si Prabowo 250.000 hektar di Aceh. Sedangkan tanoh Aceh nyan ata nèk geutanyoe. Peu keuh gara-gara proklamasi nyan jih ka jeuet peugah ata Jawa? Sah mantong kan? Sabab kiban cara ipeusah, na budé, na teuntra. Soe lawan timbak. Kan lagée nyan. Peu kon nyoe? Man meunyoe jih ijak jak mé tueng bakso, imé bakso, hana imé budé, hana isôk bajée, hana sapeue, peu kon geutrom lé ureueng Aceh ngon geulawa ateueh rueng. Pakon nyan hana teujadi uroe nyoe? Pakon ka dibiarkan lé ureueng-ureueng uroe nyoe nyang jeuet ipeubangai? Keutika tapeugah ata nyoe, peue tapeugah keusalahan nyoe, kon kan? Pane tanoh Prabowo 250.000 hektar, dijok 10.000 hektar untuk teumpat dimeu'en gajah nyoe kheun nyoe. Sata marga. Peue kheun satwa binatang nyan. Konservasi lah, yue kheun jih. Conservation jih. Jadi, akhé jih, peue nyang teujadi? Pane tanoh jih dum. Nyang ipeugah Bukit Soeharto lom jameun. Pane tanoh ata Soeharto, pajan jih ka na po. Nyang cukup aneh lom, bèk lada peutupat, enteuk tahu kisah keulai. Nyoe lôn na teuingat. Keunan program ibi péng keu ureueng nyang meunyeurah nyan, teuntra GAM nyang meunyeurah. Nyang ibi tanoh 2,5 hektar. Dibi tanoh di Aceh, ata nèk geutanyoe nyang bagi Jakarta, nyang peuteubiet peurintah. Program pemerintah ipeugah, oleh didukung lé ulama Pancasila, lé Teungku Pancasila, ureueng peue kheun Teungku karismatik, peue nyang reumatik. Nyan 2,5 hektar itunyok lauteun Aceh keu teuntra Aceh Merdeka nyang menyerah. Dak meuitunyok u Pulo Jawa nyan itamong lé akai teuh. Boh pané akai Jakarta ipeungeut teuntra nyang fanatik buta geutanyoe nyang jeuet ikoh budé nyan. Ibi tanoh 2,5 hektar, ata nèk geutanyoe ipeurintah lé Jawa, man pat peuduek akai sehat awaknyan. Maka lôn peugah ka peuduek ulèe bak, ka peuduek utak bak ulèe, ka peuduek bak teuôt. Salah fungsi treuk. Watèe ka seumayang ka meuhila utak, ka hana jeuet ka seumiké lé, ka gadôh utak. Ka meuteugon ngon teuôt watèe taseumayang, watèe tarukuk, watèe tasujud. Empat. Jameun pakiban cara ipeurintah kai bagi tong nyoe pih hana bèrèh kan, walaupun ata tanyoe. Nyang cukup hebat, walaupun memang nyoe hebat peukara bagi. Na teuingat neuh jameun DI TII. Panglima prang DI TII kan Hasan Saleh. Nyang ureueng Pantai Reja. Hasan Saleh, Panglima Teungku peukheun Abu Daud Beureh. Watèe dibagi tanoh jameun awaknyan di Treun geumeunyeurah, thon 53, ya. Pernyataan menyerah keulayi sampai itu biar Undang-Undang Istimewa Aceh tanggal 21 September 1953. Dibagi tanoh keu teuntra DI TII nyan sampai jeuet keu teuntra Indonesia. Ipat di Jawa Barat ngon Jawa Teungoh di. Keubon teh ijok. Nyan hebat Abu Daud Beureh. Nyan inan hebat peukara bagi beuh. Mang peukara menyerah hana jeuet peugah hebat. Kam ho. Pakiban cara teuntra GAM, iyue bagi tanoh likot rumoh lôn. Hai pati jih, hai lôn tinggai lauteun, di glé di. Hai peue ka nyan? Bang nyoe ka ijok 2,5. Ma peue? Soe jok? Pemerintah, pemerintah dah. Hai Indonesia, ka paléh teuh. Bèk inoe keudéh Jawa Teungoh kayue jak, awaknyan awak Jawa. Sabab Jawa dua boh propinsi iji lahé, Jawa Timur, Jawa Teungoh, Madura. Keudéh, meunyoe kau Pulo Madura, Pulo Boyan keudéh. Bawoyan. Keudéh lakèe keubuet keunoe. Hana bang nyoe ata ijok di negara. Padahai negara mai nyoe tanyoe awak Aceh Merdeka keunoe. Nyang beutôi Aceh Merdeka kan apa-apa maun lawét nyoe tu. Maka payah tatanyong bak teuntra-teuntra koh budi ngon teuntra menyerah, payah tatanyong bak komandan jih uroe nyoe. Nyang cukup raya pangkat. Tatanyong, "Hai, pakon ikah ka salah, kajak jok ata nèk awak kamoe. Meunyoe peureulèe kajok, kayue Jawa kajak jok." Nyan saboh. Man di suka di si Prabowo ijok tanoh keu cagar alam, keu teumpat dimeu'en gajah, binatang dan seluruh jih 10.000 di Takengon, na ata nèk jih. Pakon na saboh teumpat? Oh, karena nyan hak HGU. Dasar HGU peue? Karena na budé, na teuntra dan dirampok nanggroe geutanyoe kan? HGU kan hak guna usaha arti jih. Dipeupanyang setiap 25 thon sigoe. Meunyoe sistem awak luar nanggroe ikheun nyan hak lokakarya, kontrak lokakarya lagèe kontrak PT Arun jameun ngon kontrak di Freeport. Jadi peucarông geutanyoe. Hana soe lawan, hana soe peugah demo, tatanyong rot bak mahasiswa. Hai, peue kapeugah kajak sikula? Kajak demo masalah pemilu ikah, kajak demo masalah MK. Nyoe ka demo tanoh teuka ijok keu gob. Lagèe tanoh di Genting Hileuen ijok keu Cina lé pemerintah, bèk tapeugah keudéh lah. Lôn baca mandum situasi. Jadi beuceureudah Teungku. Nyan uranium dikuet meusaboh Aceh. Uranium terbesar di Aceh nyan di Gunong Seulawah, Seulawah 1, Seulawah 2, Seulawah Inong, Seulawah Agam. Nyan uranium nyan bahan baku nuklir nyan. Nyan ka icu ureueng nyang lawét nyoe. Na soe na itam. Nyang beujeuet keu bupati, geujeuet keu gubernur, peue tra geujak jaga Teungku nyan, peue geujak jaga pingan bukah rhah pingan di dapu ngon peugleh WC peue. Sang ka beutôi tanyong ya, sabab lamiet. Urusan ngon nanggroe ngon rumoh. Peue lamiet na ya peutat bayeue listrik, na bayeue rumoh. Ya, peutupat uranium jih, peutupat pajai hôi Jawa, ibi hotel, inan cot boh meugroe keunoe inan. Hôi tukang pijét. Baik tukang pijét, gagah bacut, yue sulu lé inan. Hana teupeue teuma. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah.